Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Madu Herbal. TBC adalah penyakit paru-paru yang biasanya diakibatkan oleh jenis kuman Mycobacterium tuberculosis. Penyakit TBC dapat menimbulkan gejala berupa batuk yang berlangsung hingga lama atau kurang lebih 3 minggu. Gejala batuk yang ditimbulkan oleh TBC berupa batuk berdahak dan terkadang mengeluarkan darah. Selain gejala batuk yang ditimbulkan, penderita TBC juga mengalami gejala seperti demam, lemas, nafsu makan berkurang, dan nyeri di bagian dada. Jika Anda mengalami keluhan seperti di atas, maka Madu Al-Mahira TBC lah solusinya. Sebelum kita membahas lebih jauh mengenai produk herbal terbaik Madu Al-Mahira TBC, jangan lupa untuk subscribe channel ini ya, agar Anda bisa terus mendapatkan informasi bermanfaat dari kami lainnya. Menurut madustripherbal.com, Madu Al-Mahira TBC merupakan obat yang bersifat organik atau alami, sama halnya seperti tubuh kita. Madu Al-Mahira diracik dari saripati tumbuhan yang mempunyai manfaat yang baik untuk pengobatan dan tanpa campuran bahan kimia buatan atau sintetis. Komposisi Madu Al-Mahira TBC. Selain madu murni, produk Al-Mahira ini juga memiliki kandungan bahan herbal lainnya yang juga bermanfaat bagi kesehatan tubuh, seperti 1. Ekstrak pegagan atau Centella asiata. Centella asiata alias gotu kola atau yang lebih dikenal dengan nama daun pegagan adalah tanaman liar yang banyak tumbuh di negara Tiongkok, Indonesia, Jepang, dan India. Sejak ribuan tahun lalu, pegagan disebut sebagai ramuan abadi yang digunakan untuk mengobati berbagai macam penyakit. 2. Ekstrak pare atau Momordica charantia. Di balik rasanya yang pahit dan aromanya yang tidak sedap, ternyata tumbuhan ini juga memiliki banyak manfaat untuk kesehatan dan kecantikan tubuh. 3. Ekstrak jahe atau Zingiber officinale. Manfaat jahe bukan hanya sebagai tumbuhan yang bisa menghangatkan tubuh saja, namun juga untuk kesehatan tubuh. Jahe merupakan tanaman yang berasal dari Asia Tenggara. Terkenal karena aromanya yang khas, jahe dijadikan bahan masakan sekaligus pengobatan alternatif di Cina, India, hingga Timur Tengah. 4. Ekstrak Ades atau Pimpinella anasium L. Ades atau nama ilmiahnya Pimpinella anasium dikenal sebagai bumbu masakan tradisional Indonesia. Ekstrak alami dari buah dan bijinya banyak yang diolah sebagai minyak aromaterapi, minyak telon, dan pengobatan tradisional. Manfaat Madu Al-Mahira TBC. Madu Al-Mahira dengan perpaduan kandungan herbal alami di dalamnya dipercaya mampu mengatasi berbagai jenis penyakit, seperti 1. Membantu menyembuhkan batuk berbagai jenis batuk, baik batuk berdahak, batuk kering, batuk berdarah, dan batuk tahunan. 2. Membantu mengobati flek pada paru-paru akibat rokok, debu, dan polusi. 3. Membantu mengobati asma. 4. Membantu menambah nafsu makan. 5. Mencegah berkembangnya virus atau bakteri. 6. Membantu meredakan sakit tenggorokan. 7. Membantu melancarkan pernafasan. 8. Membantu mengobati keluhan TBC. Cara mengkonsumsi Madu Al-Mahira TBC. Untuk cara mengkonsumsi Madu Al-Mahira TBC ini sangatlah mudah. Langkah awal untuk mengkonsumsi madu ini yaitu kocok terlebih dahulu Madu Al-Mahira TBC tersebut sebelum diminum agar kandungan di dalamnya tercampur sempurna. Setelah Anda kocok, selanjutnya minum 3 kali sehari 1 sendok makan saat sebelum atau sesudah makan. Efek samping Madu Al-Mahira TBC. Madu Al-Mahira TBC merupakan minuman herbal yang terbuat dari bahan-bahan alami pilihan tanpa bahan pengawet dan tentunya aman bagi kesehatan tubuh. Dan Madu Al-Mahira TBC ini juga sudah mendapat kelegalan dari Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM dengan nomor TR 183619531. Jadi, Anda tidak perlu khawatir akan efek samping yang ditimbulkan setelah mengkonsumsi madu ini. Apakah Madu Al-Mahira TBC adalah produk yang selama ini Anda cari-cari? Jika iya, kami akan membantu Anda untuk mendapatkannya. Cara mendapatkannya pun sangat mudah. Anda bisa langsung menghubungi kami di nomor WhatsApp yang tertera pada deskripsi di bawah video ini. 4 manfaat jika Anda order produk di maduherbal.com. 1. Gratis konsultasi sebelum membeli. 2. Gratis konsultasi selama mengkonsumsi. 3. Garansi uang kembali jika barang yang Anda terima tidak asli. 4.
Kami akan ganti jika barang yang Anda terima rusak saat pengiriman. Terima kasih telah menyaksikan informasi dari kami. Untuk order, hubungi nomor WhatsApp yang ada di deskripsi ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.